Kada muali ka batini boni mo kanyigit. Mokungwa ko dawa ngabet. Bono, ngoja katole. Maricona. Ini masakan apa yang betul? Masakan perempuan. Kirengan kyo, ekeneme. Matano kwa naganya program ya hari ukana kwa hiyo. With God. Na watoto wako maana wamekuja ili wakusikie. Inua bamotali abegenwa. Tumumati ngobo sandi bwense nobo. Dia batanga ngochare. Naende ngocha. Sasa ile waki, ukibona hata kwa yako chapala. Buliane. Pasansa continued the US film Evil Gems. Kada muali ka batini boni mo kanyigit. Mokungwa ko dawa ngabet. Bebo, ibebo. Baswati bamine tibako lina chipiki mambi. Matoke. Isi akakat. Bangina kuchumugongo. Sambiri yabo tuko na nyimochi kwa nichi nyanya nechi bukat. Bantu mota getiko tigabibi. Moro chinga Yesu ngo karare. Vida umbita donare kora andia umoga koru bosia igachi borandi dia kemo. Igombire nga bari mu achiete ryo bosi bitigarete. Ekemo neke. Okomano ka 14 ebibungo buyaye gosoro cherererwa 13. Ekiara andia nchutani omostari ngeri yate banga ekero Yesu ikasobora saro amatukane nyuma yo okugwara saro abantu baruse timoyo ekero bakorera baswati bamwabo Mariamu na Marita oyo magacha okomatebi wanye kuaraka muromi ndoda kwetu nake kuana buya ori akamatebi Yesu nga muromi no nabe moyo akamanya komoiraneri ninde nobo maene nga naboke ekero ki kyo moerio agabono bisari kekero amangana jaki baro resa mangana ni manyete nga naboke ekero kyo moerio Marita tabwata gosemeria inga yinanta manyete inga Yesu ningo nonya konya batwarire kinguma nonya konya bamumanyire gunoyo korwo bogima nonya konya barorire okuboki abande bakwete nonya konya bamororire okugwendi amagata nebirema nabantu bande egento ngere konyore kemataramanya negente kyo komotebinga mumuromiro nabe moyo tegena akaombinga nekero moerio raike rasarago jakoboka Yesu ase ibunge 24 ase yora 10 mwaka matebia mumuromiro nigaraire nekerage ndasembera akababoria asibuta manyeta sabekire ngai mwamobegete bakamoira bakororo agakwana amangana mororo Lazaro oraki boka na Lazaro abuo Biblia yangu inaniambia na ninajua yako pia inasema hivyo Lazaro akaamuka hata baada ya kufunda mwili wake ulikuwa umefunda hata kama kulikuwepo na harufu mbaya hata kama watu walikuwa wamepoteza tumaini matanga yalikuwa yamekwisha watu wamelia jamaa wamerudi makwao abairi bajakire koreta epole chiabo ababu tesetie mbere isikabu no obare Yesu akamatebinga Lazaro koraki boka na Lazaro akaamuka akatembea kwa miguu yake haleluya enganeye nare goteba kugorore kimugaka chibwara ndinga ki abege nimbari gokwa inkibagokora igo bakora point number 1 ya soire birengere byugwe bege nimbaigo ngakiraga go bakora kokorwa kore no maene nganeye nekeniri nenye nekerora ora kwerwe norera sobwanchani abana bo mwakoyo nkorera bane bakorera ise na umongino orarete abayibori baba baruro bono barukikinta kana lakini onye bakomoita ba Yesu bose bamoita bete na abagotwa bamba moita bete Yesu ekero Yesu akoirana mbakoreki ngababokiwe na igo nigo baraire na kigeko gereke mungu gya kabere gatebaiga
The basis 14 verse 13 mwagi kera asenge jabango tabatabe bukwewa tebe ringa iweri ogiri korugoro rigo teba ego teba verse ikaya Erion kaiwa erio ogiri korwa igoro rigo teba Ika manganaya ngamba sesenirie abago kwa koruririri korubono bamwegene tengo karakirira ubaba kebunge kino takora igonda getendu sia point ya kabere point number 1 yate banga begeni ingibago kora ebakorara e point ya kabere iyo egaroru anechi point kibwato bosaiti kebungo kyo mwali kibwato bosaiti kiebibere na kwanire abegeni go bakorara lakini akero monta kure Geko bangu monto kure Eliota fautishe gati yo rara no yokwa eta fauti to kwenye manyabona mwanya banto igego toka se bitabu bya Nyasaye Biblia ego tebanga abantu bonsi kotora sobo iko bwense rekodi ya maneno na matendo yetu huchukuliwa na malaika kila siku na Mungu amenakili katika vitabu vyake kila kitu nilichotenda na kila kitu ulichotenda wewe. Iwapo ulitenda mazuri yameandikwa. Na iwapo umetenda mabaya pia yamenakiliwa. Lakini kwa mtu ambaye atatambua ya kwamba Yesu yuko katika hekalu la mbinguni, ukitambua ya kwamba umefanya dhambi, sisomi ila ninapitia tu. Waibrania inasema inga intwe ntore no mokwani o manene bunaiga asekaru ya ene naraji igoro ogende sare osaba mabera ebibe biri kira against your name amanyinga yesa itegeda somo saraba gago chabituba atuba kwa barua ngankwa na gokora ki ebibe rinde automatically erietari ya ori atigara asegetabu kyobogema Kora somi kumore matakataka no nyambu ya abade mwasoma ngaki ebitabu mbire igoro bitatu egetabu ekemo iboge korokwa egetabu kyobogima ne bitabu binde bibere ebikoro kwa ebitabu byeke inyorio ebitabu byeke inyorio igobire egetabu geko inyora mayao ne yakabere amabayo mon igo kirikiri kirama bane ekerona chirense na tendringa tata nyabere na saba mabera seki na akora amanyinga yitegeta somo saraba Yesu na jawo jakora atuba amayo katigara segeta abuye kenyori kiamaya neri ndari yawo yatigara moina segeta abuye yaki kyobogima kingo kore bive amaya yatubwa amabatigara neri ndari yatubwa segeta abuye kyobogima every day. That is the record that angels take from earth to heaven. Every single day. Kera tuko omo malaika oyoko lokunga te guardian angel ogokorenda okondenda. Aisimiwa mona kujia basigai. Ababansa ajisababu kwake tayega yaita. Omo malaika naro iromo. Oyongo oye Nyasaye. Na kiyago na mupasa na abe Bruce stand ya general conference. Ntundu iko tana na basigai. Because we believe ingantore ndire na basigai bango Nyasaye. Na kiyago kana mechi ya ito na onye toko gita. Ntori kona kutumia resources kinyinge. Oweke kayaba, oweke sengenge, oweke matamori, oweke chichuba, ochora teke kechanga kerige go kyaka batonga tia. Dikolie byo tingo kora mosaja. Yongo gitaiga oyo tagete goja gomkwani mai gata ikende yose na baba laki. Uno moibi atake goja na tangu. Aenda basaja manya igana bangi na banywe ikerere bi. Uno kona kugito mochi mono, uno kona kota bingi gento kere magwegerere. The more you fence, the more you make people's hearts suspicious. Yege to kwegerera buo. Yeka ko giterai. Oyo to iso como kwani maragoba ko bwe jinsa inye egento na korete. Digo bibao. Pesa angere na torande ratigera haleluya. Diga machiesa basacha abana bakungu eni bobeka se Yesu. Egerere tabanta se Yesu. Ne bamba giteire ne gisengenge na matabori ne bichanga onye yeta katigare ta sebu kuyeke nyori kyama be ayonsi nkiare
Eya kabere angame bibe biao kera ritu. Kiagera tora banya bibe kera ki. Ayuwa batanga angonywe bibe kuna maji every single second. Ogokwana wakwane bibe. Okorengare warengare bibe. Ogokora wakore bibe. Igokereta gekanga yuga na takoto. Asa marwao. Onya kwanyorire bintu byanseye. Mbiko genko bajienenu. Obaise como kaiti nyasaye. Genda tebyo mongina. Genda tebyo mongino. Mugaka isaranso mugakone. Omonginone. Tote bitata koreki. Naba yuwa gakorire wangame ibebyaye. Otuma na eno wangamera none bya bana bangu. Ase batara tingora di. Kobara kore bibeki agara mwanya bantu bare tata koreki. Mwana biria unare kona kubyangamere bibe. Aende bikachoru bwangu. Bikaba moyo. Bikara. Anya byarante byegeni. Igobiganyete ekonu yomo eri baboki kubagenda igora. Haleluya. Igeke bungeke yakabere ekiare gotebanga abantu bakorara. Amakwiri anatanga begeni bakorara ke bungeke tangani. Talibosi bakorara. Kati yabago kumbale bago kuboronge. Na abande barara. Lakini mwekwe point ebo. Mbara bibakorara. Abanya bibengi bagokora. Ekiagera niga araire aganye togo turwa lakini na aganye tamakweri akarenga. Amakweri aina aroko mano ke bateba nga ayana tabu atinsemo asomwege igo mwege ni oyo orarire muno mugako yarara ayana ara makweri okagwetera lakini omonya bibora ire asokoraro kugwejitoro igo bago turwe kala yesa gocha ere riso na limorore aenda abanyabibe bakoreki bakwe igo abanyabibe makweri narenga bagokwa esaya nsi mugwenda korata gentondi koba somia ekiagero muntu narora ire ebibunge ebye myaka yonse atarabigere bukuma bisone na bigoteba lakini rene nyasaye nero gotwegeri bo inga asebono nkorara tore abayana ababe ekero tata koirana wetra so mwana wa Yesu bonsi babokiwe abanyaboronge bagenda manera arari abanyabibe nande bakoreki bakwe jagoge doso mo komano kemeronge bere nere ko eresa mangana yo yonsi pi ojagira fast 1 ego tebanga bakwe and wait for 1,000 what years ano emirini ya mweli moko tere kuruera igo bago kwe miakeri ne miake yeri wa begeni ngai bakare bako na kwa ene kiebina ngi bazo ndwe kata jara baro munango to konya iga ande baro butuko munanga agete ringi siko chimwomura akali toke ngaka ya banga kwarodi abegeni bagu se bate banga tata ebina bya onga kibire umbe musacho yo nonyore kwa aka na enda yande na bare kwa aka buchibotuko igo gento nkeyo kego chikwe escape obo siwanya sa onye kware go koramaya ande wakorero ebikona bitokotera bigo chikoba igoro bitatu ngabioroko tikanda batere ebikone bitatu viraba sense nyegocha wensi ya monto viñore quiero turai carro ebikona birenga eke monkeria buna para vaya ime asense nogo kumia yekero igoro bara bore isa iga ko serore kardo jire njara to igo tiga ebiro gongo to andare ore ekanisa ngo kwa busore ade wasibi emesa kwa to robereri ngoto randi ore buna basto ndwe ka to kanyabon lakini baborara egine ke koneke mo konyora bali kwa kagerete ngaba barabunyi goro bago chati bagora tiki mbayo ella kaberenkeria baraba beime atense nogo kumia yekero ora banyore igoro haleluya abantu mbare bamanyire buna changa buna seita senyi boire tokoro kumwomarwa ngakenyo baya itekoro kwa mwomarwa mwamakawati mwomarwa ayapo itimai yose no manyete pamoyo imwomarwa naende ntutua ibore tuko kasara gerwa marwa na aroto kutoreiro rorera igo bare omwana wekire babu mbata babu kinga
kumbe lili bali goto tiarera nje na maete sababu kumbe bali goto yanga onyu paka mukwero ande kata numa tabana ba mindo no ba kuba ons para ba mindo ons ba nyure ba kwerera marume mwanyango kora pastor ndwe kama gozo njinya saa iro bora buo bongo sira mwanya bana ba mindo mbe itetie ajese ba kwereta bande bakangentu bakarutugucha bande bakabekera kisumu ime ya marwa bamuraba batine kire bons wenzi pinonya togo nyaga ngaitoroji yera jomorero mwanya ngena nyasa tongiri bontweka te woke konye nonde asara kubwa. That is why kana no ina begeni ba ko nchokoro ranko ba ibuero bororo ekiagera nje no ibuogo sira nyumba yo marwa naenda karo monda ko ngira niko jimaga nko ikungaye karugo siku anatingo tajaru kera kitambos toka kabisa tuanywa marubo preto kanywa maru unaande ga mbuto ira mara godara nimepira ano monda tene bosikuana montigere Yesu kweka haleluya omora atake binto byense bire nonya no bore mobore bwone nchiwoi nonya no mokungu na kana te chonga yenchuo ira ende yonsione Yesu mo tanirone wanjani ayeti bori bonjoka nonya ke mabera yo bokumya owanjani wayokonge odori iwaweke ene nobogi mabotambe irenze yonsi konge Yesu haleluya barenga bose babwate birengera jebi elionka iwe yogiri korugoro rigoteba yoano korioteba ikamanganaya mbasesenirie abago kukorubono bamwegenete ngo engane kwandara ini waigatari ngambasesenirie abago kukorubono. There are many dying from now. There are many who have died. The major point here bamwegenete ngo einero kwandara ini asebu yao ekiagara no kwa onye to mwegeneti. It is as good as useless. Nothing. Lakini komwege ne tomo nene. Okuna kusaba mabira kila rituko. Okuna kwerusi ase ubiera geroge nda seri yera rio morero. Aya ko kwarara, igo kwarara embera yawo igoreri kirenga a heavenly saint and the candidate. Hallelujah. Lakini omonto monyabibega akure igwa buna CDF ge kokoseba CDF ne getabu ge ikire no mobandike ko kunga councils on diet and foods yego tebanga onye kwarengeri nya ko ribobe una bona bantu mbare karo rire nyama motu osareki igago ke manga bakonjuri no are baka manyinga no are ekero kwalire nyama kansa yako bwatire igomo maraika bunyasaye riri babekira mahoga gosino mutikonesi ore gosino mupasta bunanje babekira mahoga baterire igoro ekwaje kwerora igoro rene umuntu nyasaye umu maraiko riri bagosuka orikanga giratoni yani nga inya kori died out of the violation of health rules. He will not inherit eternal life. Full stop. I know what you're again. Onye namaru kwa nyuete paka basacha baba kungu bakuru seja God. Same statement. Onye namaru kungu kwa nyuameta paka kuma kuruana boke tutu na yanjo. Statement ina re kulikwe mera igo. Onye namaru kware kugamba. Wose kware ngomorogi. Umumaraika ako cheba na. Muna mota morochi ori kama ogaji gurunga twanye mwabe kira choka died out of immorality. He lives onye neri gambi kwa ngoro muyoje tetomo nu gakorikanga a big gospel. He will not inherit heaven.
kokeri bwanje terege koli kwemera yo igoro dai mangana ma ogange njo kitora ko gorere to kobekere. It doesn't matter how expensive your casket will be. Saduki yaone ro sigwero saliku mata alio mabe na yo yuwere tunendege mune ya kanisa maita ya ruete in ngakegoro kwe UK no akwere kanisa maita mojumbo lengo manene na ile minister serikali ya Moi kera kubago tangaza nga mwili wa marehemu Kariza Maita umewaziri katika uwanja wa ndege wa kimataifa akiwa ameparishwa na tai ya gold. Eriki Kebe tai ya gold yoko ilai umbura tai ya gold manyaka na ga 7 emibanza betenga pagei igona na limata ya kene bibao minto chitaye chichi abashiba wetia chibosongo ngaya nakajina katamba biko maji kamaje nakasati gobana tini kona kosukira ayo kwete ngangore suti ya 40,000 nebe ya 100 onye to ya soburgoti gwanya sae onsingaki pura kabisa. Ninawahakikishia na sitaki kuwaficha matinga kiya ikira wa Thessalonike yote yanga basiriki batake to barani bagote banga torande binde biororo ebita yuto chandama Mungu na gotorande jama ngana makoko kuna bono nkingo teberanga tiga baraire bararega tigo mwako yatimoke kuna bono wakikenya yenga imoroje nensengi meroje ayeke roroje korone goja yabikie basacha bangaini bakoma yuko nyagitagyo tangangu ebe biko sene pe bisotoranyero ke gosene ngakibanyero kena ngamo saja tayo gokana no nyeno ngwae nganyero mugaba no nyeno oyo mo msio to gambera kabisa ngana aya na kiodi nechi St John's basongo bakarara chi laboratory bagasoka bare bitotibosa dawa hakuna paka bono mungainu nguro mindo esindani ya chire nani tejo tanga korone ma mobasto mindo ga tuanje to manyake umo secretary jorenga ega na robete tu motanga ni bere lakini ya chibe tu Jones has been a lecturer at Kisi University. Pastor Yak was the first one to be struck again with the COVID and he slept. Amerara baada ya kutunga sindano zote. Kwa hivyo sikatai chanjo, ila ninasema chanjo hii haizuii corona na kifo. Bado ukicheza na corona itakupiga. No omuntu mungai. No omuntu taiwite sabu kirasi. Twesi tu abadius tukaba nambi kungu babitamanye tikeni. Yani ibinginambire bichaire kenyoro nambi asome. Egena bangeta gasoma lakini gasoma. 1 Corinthians. Monya bere ekengiare ngasera hii. Chapter 1 verse 18. Aya tata. Kabedi kwa what? 1:18. Igubule kwa batero. Egoteba iga. Nakiringana lyo musaraba. Nakiringana lyo musaraba n'enchiri. Nakiringana lyo musaraba Yesu. Olidia sabu bagosira. Omusaraba Yesu obegetwa. Usacho. Irore litangani. Nakiringana lyo musaraba. Iraigo. Ekero ko uringana lyo musaraba. Umusaraba ningo. Jesus. Ngo goche birangana bikoro ko umusaraba. Ngona ko kwa kwerone. Yesu bwege. Nakiringana lyo musaraba. Encherende the gospel igero boriri asaba agosira korenda asetore intwe abatu abeire abatu egenire igochire chinguru chiogotori chango chanya sai verse number 19 somo kwangu baka 21 19 nakinerikire ninsalya obongaini nyasaye gagotiananga ninsalya obongaini bw'abangaini na okomanya kw'abamanyi na ninsalya obumanyi bw'abamanyi ninkwange unabona abamuramo tubegete kidokita kisomete gamogote anga twasomirie abana ngai bachiekera korona egotoitakiana mokarora itaria abantu bagachigokani kunga korona mbo begocha bakanga president ekabwato gachisimba chigasoa street ogo chikosoka omorango omera gento kisimba chigo para bosongo higa yani bangire kotikara nyumba abantu bakure merati mwarocha abantu bakobe bisanduki up to 600 bagotinde in one day
Mungu abantu bakubobe. America imenyanganywa over 600,000 people who died out of corona. Thank God. Ayamo na nche ebikonde bibiko dichindarama. Yes agatorera ki. Na asobu ya banyasaye tore moya. Amina. Na kiri ngana ya nyasaye ingana rikoro kumo saraba Yesu akorangirwa sabago sira ebago tengo urobo chinga kora bwango togenda stobochi kora tobatebya mangana togati orenda saba tore kire bamwanjire Yesu nechinguru cyogo tori cyango kya nyasaye nyasaye utiananga ni insiri obongaini kwa bangaini mwasari gose mbasari no kumanya kwa bamanyi ni nkwange agara batebanga banyorire ryogo ndi abejo ko borongo disibagajikoreta Cameroon abantu bagajaka jejeje abaiseke mego yeme bariri neme mwamu yakoreta jeje no kimu ngaibare abasaja barenge kurwana chiero baura abasaja banda bakungu ngaibare walirambwa wako hapa tangapi tumesahau tena mambo ya ukimwi corona imekuja ono sio mambo ya sinaa ni mambo ya kusalimiana tu mambo ya kuongea tukiwa pamoja kama mlivyoketi vizuri unakwenda ngayaba ntaba ngaini bare where are our doctors where are our nurses where are the wise men iunakomoya verse 21 aye 21 ebateba ekiagara asobo ngaini bwa nyasaye ekiagara asobo ngaini bwa nyasaye ekiagara asobo ngaini bwa nyasaye na bego teba akaroberia ngense te konyara gotorikwa asenjera yo bungaini igwa tigamengera ese kuikirabo nyasaye asobo ngaini bwaye akamanyanga nse te gotorikwa asobo ngaini bwense yani ngatoko genda kirongorori secondary osome esabuete osege songo otebenga kwa manyirengo igonga to ikogenda secondary go se university umo manyanya nyasaye gakomanywa asobo riri bweringana lyaye na kiago teberanga igo oboriri bwa obungaini bwa mwanya bantu no boriri asengo asenya sai kai buringana riko rugoro rigoteba ikamanganaye mbase senirie abago kukurubono bamwegenete ngo omanene kemungo kyo mwali yekyo inki kere kijaime yama kweri mpaka Biblia iseme ngamba senirie abago kwa inki kere kiya bana bajibarata no bagotire baratebe ngatato kure muyamono inki kere kiya imeyama kweri Biblia goteba ngamba seni abago kwake boy geta ke erija na bwange baba yaji inki kere kiya sama kweri abangene ekiyangero Atana marigo ingikereki yabaga ya makweri abaheshimiwa bane ingikereki ya sama kweri Biblia batangamba sisenirie abaho kukurbona ekiya ekyo Proverbs 14:32 nakikyo maeli 14:22 Medari 14:32 inkieke what is desirable thing is in death Biblia batanga wamebarikiwa wamebarikiwa wanaokufa wajino natokwa ninki kendo jengu mondo kweto timogeta soma nene gare buya aseki unabono esindani yajete wechia banda babanya sae ngakibano mokweba bwangu akarana arekerisia keno onki nerete mumura tata no manyete teba manganaye tata akangira nyamaguso mo basasiroti tuno basasiroti narwa onkonjo kangocha nganyora ba SD bako beka makondo bako tebanga erion karore njokeria munyere tamanganai miaka nera arandi kusana ande mwebiro mate bya manganai lakini ese baji kukorera batebanga enga kingochere nero tego tebana ekero uchumi yensengi merasa reke enga kiyo abantu bose azogo konya uchumi ebwene amatuko yogo sasima narusi bikorwa tato litigararire ngaki erimo enjere no mushiramu ijuma umanyanjo sabato abajumapili libe erimo nande bagateba onde bwensi obo chikwamereye njoka ekera mangana yabo chikobe kubosyo oyo kuanga na
ke bono nga kibate ka komawa nayo mwalimu mungai onye to bwati covid certificate to kwa supermarket to kolina gari to kolina ndege to kwenda kiosi yani igonga abantu babeira bariri amaena ingana ya Nyasaye no boriri asimwanya banta sabagosira yani ngamwebiri ngengike kendereta sense Sunday law is coming obo baningo ikera na bore luka go te banga mangana yango batebi kengorie kengego koraki ngeboeta wait and tell me umoja wa mataifa unaendelea kukuungana eba kobola ninga buna uchumi corona ya saringa kitobokora let us have one day for worship. It will come. COVID certificate lazima uwe nayo. Wezi kuja kanisani toko likomo rangunga no certificate no service. Tuarure maski umato ajakire kwa robo kone maski. Ayo ra robe kiko sokore. Bona toko bolinga umechanjo. Kama una chanjo mheshimiwa rudi nyumbani. Last week ne visa naje tekorigia I want to go back. I want to go somewhere. Ngobori wa Ekaronaika embassy nga. Ndugu yangu. Wapi COVID certificate? Ngo boarding na wa passport neke bande kijingi moko mboja. Wezi kutoka Kenya kama una nini? Ngo teba ngano je ba mine tiga. Ume majia sotabia. Baswati ba minute ba ko lina chipiki mambi. Matoke. Isi akaka. Bangina kuchimogongo. Sambiri yabo tuko na mochi ko ni chinyanya ne chi bukata. Bantu mota ke tiko tiga bibi. Moro chinga Yesu ko karare. Roma. Ewatewa. Yewatewa. Omokoria mabe ni gago tu. Omokoria mabe kerago kwa uno mugako yo igatoko moira igago tukuturia koraki. Ya senge njo okora kwa. Kwa sababu ya dhambi zake. Korendo mwenye no boronge nigo. Bali mwenye haki. Yena ngora. Yena ngora. Korende chakera korende. Okay. Igacha kanga ngakyo mokoria mabe gakure igago tukuturia koraki. Yarwa asenge njo ibe byango. Byaje. Nabe geribu nago kwa. Igakorara aganye Yesu amorore naenda koreki igo gakweteri waiting gokayo no second chance korendo manya no boronge manya boronge gagokwa igagokwa ole no gosemelia hallelujah amen omonto Nyasaye gakure even in his death no nyane kara komekerwa maraba igabwa to gosemelia hallelujah amen gosemelia kikora somonto gotinde kwa Nyasaye igakorara aganye Yesu amubogi buna bogetira saro amina ose emelia womo o Cristo kero alenze oremia enkorobuya enze Sensei yo bororo oga semeri como Cristo omotello dago te banga ogo kuya no ogo kweme ya Yesu montata aboke akoreki arere baringa dago te banga tata as I see the trend of events move near unandoche binto biko na gosuka ngora obo digaba be muna bo banyige ndaji kigeta kia orero ngana te bengane nkongwa nane to ganya serikali ya batebiri ngane nane to ganya mo pasto tagete momore tara chibukata batebi yani yo tagete kuna ko baebere ya batebi inte biororo mo mare tara bitumosia mare tara chinyanya matoke bantu bari bategete mechere yo ya basiri ngako barandie biororo mo baisa koba njengo batebi ngararo tarenke inzenga gie
Esembo bere bari ka bata tata ngari gani na inje ko ndarare buno mugako ndare buno sucha yo kwegenda gaki atambu ya mono amagoka ya na ya bege ni baitabire ngense teri buya na ende nga bwango iga umurwoti oito Yesu nkoira nore ase bono gora ase nyumba ya mabera mangana ya nare kwegerio nsinya kore oro mukwani encherende otene inegati yege sonsoro ati ya mwanya bantu neri chiko erigo tebanga gwakorire bibe gakwe ekyagera ngere ye bibe na makweri akerora arwase nyumba ya mabera norusie yange ya mabera yobo kwani obeke yanga yobo ruoti erinde erio ochiche kore nengeri ya okoboko nago aka na kero mondo kubate kana okora kwae ngaji yetare komo nene dorera mabera nchumuntu moke na endo murivi wachorete kuwasesike ya matobe yebibe ukandeta somo basomo nene bubarabu nonyene karense tanga understand buya nonyene karense rando kamarieta nonyene kera abantu barankagere nonyene kera abantu baraturame toramu asinge nchoye talyao titoramu tokokore bibekene nondora oyo utarete kebekende any non sin eroiga ameki ayutan nto baba Kristo abeorie kanisa hili nto baba tukoje matanga tuanga ina abantu enganeye bwango igango ochere ensengo na kwebekera niere korigiere pairing neri nganeri litaraika nkonya tato mente matukabera tatu tote ya bantu bya bwao nekeronda akole balikuwa